Prezidente CCI-TL rekomenda ba governu atu estabelese estratéjia nasionál ba ekonomia verde. Durante partisipa semináriu kona-ba ekonomia verde iha Palásiu Prezidensiál, kinta ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, hateten, ekonomia verde bele kria oportunidade estratéjiku ba ekonomia nasionál. Tanba ne'e sujere ba governu atu estimula investimentu iha setór ida-ne'e, liuhusi kria liña kréditu ida ba empreza sira. Apresia ba inisiativa husi Sua Exelénsia Prezidente nian, foti tema ida-ne'e ba aproveita ho Dili Maratona ida-ne'e internasionál ne'e. Ita bele hasai rekomendasaun ruma atu estabelese estratéjia nasionál ba ekonomia verde. No mós, husi governu bele hanoin fó insentivu fiskál ba investimentu sustentável sira. Tanba investimentu sira hanesan ne'e, nia retornu kompara ho investimentu presiza tempu. Entaun presiza insentivu fiskál ba investimentu sustentável sira. Investe mós infraestrutura ambientál sira, hametin parseria entre governu no setór privadu durante ne'e la'o hela. Setór privadu saida mak presiza halo? Investe teknolojia limpa, integra sustentabilidade no jestaun empreza sira-nian, dezenvolve produtu no servisu sustentável sira, promove inovasaun no ekonomia sirkulár. Ha'u hanoin iha Timor-Leste ita hatene, iha banku sira, hahú husi banku sira boot to'o mikro sira. Ne'ebé aproveita ho diálogu ida-ne'e, ita bele fó hanoin ba banku sira atu mós iha liña kréditu verde ba negósiu sira iha ekonomia verde. Apoiu projetu sustentável sira, no finansia startup sira ne'ebé servisu iha área ekonomia verde. Tuir Prezidente CCI-TL, apoiu husi universidade sira liuhusi peskiza no formasaun ba rekursu umanu importante atu fasilita investimentu iha ekonomia verde. Maibé negósiu ida-ne'e sein apoiu husi sosiedade tomak, liuliu husi universidade sira, instituisaun edukasaun sira, atu hametin peskiza sientífika, forma profisionál sira ba ekonomia verde, promove inovasaun no empreendedorizmu, ha'u hanoin setór privadu mesak de'it sei labele, tanba setór privadu orientasaun ne'e barak liu ba negósiu. Nia hatene katak iha oportunidade negósiu, nia bá. Maibé hanesan timoroan, iha mós responsabilidade morál ou responsabilidade sosiál, atu hanoin katak negósiu ne'e impaktu sosiál saida, impaktu ambientál saida. Ne'ebé, ho esperiénsia barak ne'ebé ke, balu ne'ebé ke ami iha, ami hanoin katak ita ko'alia kona-ba ekonomia verde, ita hotu presiza fó atensaun i presiza hamutuk. Fó hanoin ba ita katak ekonomia verde mak oportunidade boot ba Timor-Leste. Bainhira governu, setór privadu, universidade, no parseiru internasionál sira servisu hamutuk, ita bele harii ekonomia ida ne'ebé diversifikadu, forte, kompetitivu no sustentável. Dezafiu boot liu la'ós hili entre dezenvolvimentu ekonómiku, protesaun ambientál, maibé oinsá halo rua ne'e la'o hamutuk ba futuru ida ne'ebé di'ak liu ba Timor-Leste. Timor-Leste poténsia boot ba dezenvolvimentu ekonomia verde. Tanba ne'e, nonu governu konstitusionál, lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, lansa ona polítika nasionál ida hodi aposta iha ekonomia verde, nu'udar pilár importante ba diversifikasaun ekonómika. Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.